Дера вай новкъахой ма ду, вай хан мел ю ма ца хаьа. Хьо дуьнен чуьра вай арадовла дезаш ерг цхьа неӀ бен ма яц. ХӀинца вай хьо чу даьхкина-кх, хьо чуьра арадовла деза вай. И цхьа неӀ бен йиллина яцахь, хьо цхьа неӀ бен арадовла йиш яц вай. Хьо дуьнен чуьра вай арадовлуш долу неӀ цхьаъ бен яц, оцу неӀаран цӀе валар ду. Вай дерриш а дала а девлла арадовла дезаш ду хьо дуьнен чу. Далла хьалха дӀахӀитта дезаш ду вай. ХӀоранна тептарш кегор ду. ХӀоранна тептарш хьадоьллур ду. Тептар тӀехь мел долу хоттур ду. КӀелхьарвер вац цхьа а. Дала Ша къинхетам бинарг воцург. Делахь Дала Шех къинхетам бинчарехь со хир вац техьа бохуш, дуьнен чохь ахь сагатдинехь, хьо кхийринехь, ши кхерам гулбийр ма бац ша, боху Дала хьадисул къудсехь. Ши кхерам гулбийр ма бац ша, ши тешам гулбийр ма бац ша цхьана къонахчуьнгахь. Дуьнен чохь кхийринарг кхана къематдийнахь кхерор ма вац ша. Дуьнен чохь ца кхийринарг, паргӀат хилларг, шена ма-тов лелларг, кхана къематдийнахь паргӀат витур ма вац ша.